Assalamualaikum, perkenalkan nama saya Adetya Nurskika, salah satu dosen di Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Prodi S1 PGSD Universitas Ahmad Yani Banjarmasin. Kali ini saya akan menjelaskan mata kuliah yang saya ampu, yaitu Bahasa Inggris. Video ini dibuat dengan tujuan untuk memenuhi persyaratan sertifikasi dosen, yaitu pernyataan diri dosen dalam unjuk kerja Tridharma Perguruan Tinggi di bidang pengajaran. Saya akan menjelaskan deskripsi umum mata kuliah Bahasa Inggris. Mata kuliah ini adalah salah satu mata kuliah wajib mahasiswa semester 1 dengan bobot SKS 2 SKS teori untuk 1 semester ke depan. Adapun capaian pembelajaran yang dibebankan mata kuliah ini yaitu CPMK 1 mahasiswa mampu memahami dan menjelaskan dasar-dasar tata bahasa Inggris termasuk tenses, parts of speech, dan struktur kalimat. CPMK 2 mahasiswa mampu membaca dan memahami teks berbahasa Inggris tingkat dasar hingga menengah, termasuk cerita pendek, artikel, dan teks informatif. CPMK 3 mahasiswa mampu menulis kalimat dan paragraf sederhana dalam bahasa Inggris dengan menggunakan tata bahasa dan kosakata yang tepat. CPMK 4 mahasiswa mampu mendengarkan, memahami percakapan sehari-hari dalam bahasa Inggris. Untuk mendukung pencapaian kompetensi tersebut, pada mata kuliah ini akan dibahas mengenai talking about daily activity, past experience, talking about future, describing people and things, asking for and giving opinion, asking and giving direction, identifying and describing problems and finding solution, talking about anger, apology, and happiness, asking about personal preferences, expressing best wishes and sadness, and job interview. Referensi yang digunakan mata kuliah ini berbagai macam, mulai dari buku, e-book, dan juga video. Sistem pembelajaran dalam mata kuliah ini dilakukan dengan berpusat pada mahasiswa dan kontekstual, serta menggunakan model dan metode pembelajaran yang aktif dan kolaboratif, seperti metode ceramah, diskusi, tanya jawab, dan model pembelajaran yang menyenangkan bagi mahasiswa. Untuk pembelajaran dilakukan selama 16 minggu, pada minggu ke-7 dilakukan UTS dan minggu ke-16 adalah UAS. Bentuk perkuliahan dilakukan secara tatap muka di kelas atau menggunakan Zoom. Evaluasi untuk mata kuliah ini dilakukan dengan cara penugasan individu, penugasan kelompok, UTS, dan UAS. Bobot dari masing-masing evaluasi adalah 30% kehadiran, tugas kelompok, dan kuis, 30% UTS, 40% UAS dengan total 100%. Demikian pendeskripsian dari mata kuliah Bahasa Inggris. Setelah ini Anda akan menyaksikan video pembelajaran yang saya lakukan di kelas dengan materi Asking and Giving Direction. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. How are you today, guys? I'm fine too. Good. So, today is our 6th meeting. Hari ini adalah pertemuan ke-6 kita, dan hari ini we are going to talk about something that maybe teman-teman pernah mengalami nih. Ya, kalau misalnya sedang mencari tempat atau tersesat terus mau ke suatu tempat tapi tidak tahu harus berbuat apa. Biasanya teman-teman ngapain tuh? Bertanya, asking. Bertanya apa? Tempatnya di mana, alamatnya di mana. So, tell us where. Kalau misalnya teman-teman mau ke suatu tempat seperti cinema, ya, tapi tidak tahu arahnya kemana. So, when you want to go somewhere and you don't know the direction, you can ask people around you to give you the clear direction. Jadi kita biasanya bisa tanya orang sekitar ya about the direction. You can bring map or use your GPS as well, but asking the direction will help you a lot. Kalau misalnya teman-teman bawa GPS, is good for you, but another way that can give you an understanding about the direction, you can asking others directly, ya, asking misalnya, where is the post office, gitu ya. Jadi hari ini materi kita asking and giving direction, bertanya
tentang direction, arah, dan cara menjawabnya seperti apa. Ya, giving directionnya seperti apa. Nah, this is the places. Ya, places yang biasanya kita tanyakan ke orang biasanya pasti yang sering dikunjungi atau public places ya. Misalnya ada hospital, teman-teman bisa lihat di sini ya, fire station, grocery store. Biasanya kalau ke suatu tempat teman-teman mau kemana tuh? Saya ke kandangan gitu. Kalau saya ke pasar. Kalau Agil kemana Gil? Ke masjid. Ke masjid. Betul. Iya. Betul, ke masjid ya, karena kita di suatu tempat pasti nggak tahu tuh. And then Agil want to asking someone, where is the mosque? Ya, di mana masjidnya? Nah, ini direction atau vocabulary-nya, vocabulary yang sering muncul di giving direction. Yang sering muncul ya jalannya lurus, belok kiri, turn left, turn right, ya. And then ada on the corner. Next to, nah di sebelahnya itu gambaran letaknya ya teman-teman. On the corner itu ya kalau misalnya ini ada di ujung jalan berarti this is on the corner. Ya, next to, pas ini di sebelahnya, cinema, between, di antara, ya, and then in front of itu di depan. Ya, ini lengkap dengan pictures. Alright, move to another vocabulary. Kalau misalnya teman-teman menemukan simpangan, atau putar balik gitu ya. Putar balik ya bisa aja make a U-turn gitu. And then apalagi tuh intersection, T-junction ya, 5 junction ada 5 simpangan ya disesuaikan dengan denahnya itu seperti apa. Ya. Nah, asking for the direction if you want to trying asking someone. Excuse me, pertama pasti kita greetings dulu. Excuse me, can you tell me where is the hospital? Ya, itu fill in the blank, ganti aja teman-teman dengan tempat tujuannya. Yang tadi sudah kita bahas ya. For example, this is a hospital, and then you can answer or giving direction. The hospital is between the school and the fire station. Jadi rumah sakitnya ada di antara. Iya, betul ya. Nah, another vocabulary, clarifying. Clarifying kalau teman-teman merasa jawabannya kurang jelas gitu ya. Atau you want to make sure the answer is good. Atau the answer is enough, you can clarify. Could you repeat that please? Boleh diulang nggak? Could you repeat that please? Boleh diulang kah Pak? Gitu ya, kalau kita in bahasa. Number 2, can you show me on the map? If you bring your map, ya tunjukin aja, show to others. Can you show me on the map? Ini kalau menurut peta ini di mana gitu ya. And then number 3, is it on the left or the right? Itu ada di sebelah kiri atau ada di sebelah kanan? Ya, disesuaikan. Kalau misalnya belum yakin. What is the nearest landmark? Is there a sign for it? Ada tandanya enggak? Gitu ya misalnya. Nah, general phrases, can you tell me how to get to police station? Jadi another way to asking someone, kalau tadi menggunakan where, teman-teman bisa pakai sentence ini. Could you direct me to the hospital misalnya ya. Nah, yang kurung buka kurung tutup tinggal diganti tempatnya. Jadi another way to asking someone. Ya, selain menggunakan where tadi. Nah, yang ketiga specific question. Specific question, is far from here? Itu masih jauh ya dari sini gitu misalnya ya. Atau should I take bus or walk? Saya harus menggunakan bis atau bisa jalan kaki nih? Ya, jadi we make sure the specific questions. Ya, oke. We move to another slide. This is talk about dialogue. Ya, kalau misalnya tadi vocabulary kosakata, bagaimana memasukkan kosakata ke dalam dialog tadi ya, atau conversation. Asking, apa tadi asking teman-teman? Bertanya ya. Coba Febri baca yang pertama. Okay, excuse me, can you tell me how to get to the museum? Ya. Number 2, Isma. Is the
Iya, is the post office far from here? Ya. Nah, jadi bentuk pertanyaan tuh tidak selalu menggunakan where ya. Ada menggunakan is, can you tell me, could you show me the way to the nearest subway station? Coba Agil jawab yang pertama, giving. Sure, describe right at the clinic, like the museum will be on your left. Iya, sure. Go straight ahead and turn right. At the traffic light, the museum will be on your left. Ya, jadi ini arahnya sudah dijelaskan. Oh, tentu aja, tinggal lurus. Nanti setelah lurus ketemu lampu merah, belok kanan. Baru setelah itu museumnya ada di sebelah kiri ya. Jadi ini teman-teman asking, this is the answer or giving direction ya. Number 2 same and number 3. This is the answer for number 3. Alright. Okay, let's try. Where is the hospital? For example, from here. How to answer? Where is the hospital? Go ahead. Turn left. And then turn right. Okay. The hospital is on your right side ya. Kalau ini kan tidak ada nama jalannya ya teman-teman. Nanti akan mempermudah teman-teman kalau kita menggunakan nama jalan. Go straight ahead on Ayani Street. You can turn left, move to Sultan Adam Street. After that, you will found a turn left. You will found jalan apa lagi? Kayu Tangi Street. Misalnya kita bisa sebutkan nama jalannya, ya. Nah, right. Preposition of place. Jadi yang di garis bawah itu teman-teman preposition of place-nya ya. Number 1, my boarding house is across from the bank. The mosque is behind my boarding house. Apa tadi behind? Iya, there is a mini market on the corner of the street. Di ujung. Iya, the stationery shop is between the bank and the food stall. Ya, di antara ya. So you have to remember the word in underline here. Ya. Jadi yang di garis bawah ini yang sangat penting bisa teman-teman pakai nanti ketika giving direction. Ya. Oke. This one the keywords atau rumusnya. I'm sure all of you are remember. So this is the practice ya. Nah, kalau di latihan kita teman-teman bisa lihat nih ada nama jalannya. Ya, ada King Street, ada Main Road, City Park, ya. Terus ada supermarket, Blue Road, nih tempat-tempatnya seperti ini. Jadi, how to practice your direction itu dengan denah seperti ini kurang lebih, ya. Ada nama jalan. Kita berdirinya di mana kalau mau trying to answer, trying to giving someone direction, berdirinya dari sini. You are here, nih ada tandanya merah. Ya, nah, for example, number 1, excuse me, where is the hospital, please? Kamu di sini, berarti hospital mana nih? Terus, go ahead, and then turn right, traffic light. After traffic light, you go ahead, ya kan? Lurus lagi kan? Ini hospital. Jadi teman-teman, nanti saya akan kirim denahnya, ya, biar teman-teman lebih mudah, karena ini lumayan kecil. It's alright, it's okay. Nah, after you go straight ahead and then you can turn right on the main road. Sebutkan nama jalannya. Bisa belok kanan ke jalan main misalnya, ke jalan utama, main road itu misalnya ya. Terus nanti ketemu lampu merah. Setelah lampu merah tetap lurus aja ya. After you found the traffic light, you just go straight ahead. Nah, jadi jangan belok kemana-mana, go straight ahead until you will find hospital on the left side, ya kan? Tuh, ada di sebelah karena lurus. Nah, ya, sama. Oke,
kalau yang nomor lain ya, I will trying to send this kind of practice, ya. So, this is the exercise that you already do, ya. So we are going to answer this exercise. Coba number 1 baca Hafifah yang A, yang B-nya Febri. Coba, Hafifah, yuk. How can I go to the Bla bla bla, oke. B. walk along King Street from left? It's next to the cafe opposite the theater. Oke, kira-kira jawabannya apa, Nazir? B. Post office. Oke, let me check. Walk along King Street, kan kita di sini ya. Berarti walk along King Street, ini King Street-nya. Turn left, nih, turn left, it's next to the cafe. Berarti di sini ya, ini ada cafe. Berarti walk along King Street, turn left, it's next to the cafe, antara post office dan bank, tapi ternyata ada opposite the theater. Theater di sini, berarti berseberangan. Berarti post office. B, betul. Ya. Oke. Sekarang pindah ke number 2. Number 2 coba baca Agil. Kira-kira apa Gil jawabannya? Supermarket. D. Ya, coba kita cek. Walk along King Street. Kita di sini walk along King Street. Turn left, it is on Blue Road. Nih, kita belok ke kiri, ada di jalan Blue Road. Kira-kira yang ada di jalan Blue Road ini apa? Cuman ada supermarket, ya. Good, Agil. Give applause to Agil. Ya. Sekarang kita ke nomor 3, number 3. Coba Adit, baca. Walk along King Street, turn left, and delivery goes right ahead. It is next to the Oke, Isma, kira-kira jawabannya apa Isma? C. Coba kita cek. Kalau Isma jawabnya bookshop, berarti walk along King Street, ya, turn left at the library, ini library. Go straight ahead, it's next to the theater. Berarti pas di sebelah theater ada? Betul. Give applause to Isma. So, guys, don't forget to check the direction from your question here, ya, one by one. I recommend you to check one by one of the word, the vocabulary, ya. Jadi misalnya kayak yang nomor ini, walk along King Street, cari dulu kita berdirinya di sini, and then King Street di sini, ya. Kalau sudah ketemu baru turn left belok kanan ternyata ada 2, bisa ke main road, bisa ke Blue Road, ya. Nah, tapi turn left-nya itu it's next to the cafe. Ada kata kuncinya cafe. Cafe itu ada di sini. Berarti kita ke main road, ke jalan utama. And then opposite the theater, ini ada preposition of place-nya opposite, ya, seberang. Nah, berarti di seberang ada post office. Jadi one by one word-nya itu supaya teman-teman lebih mudah ngecek vocab-nya, kata kuncinya. Sama ketika teman-teman asking direction, ya, atau tempat. Kalau misalnya teman-teman mau tanya playground, for example, lihat dulu kita berdirinya di sebelah mana. You are here, ya. Lalu ya udah tanyakan where is the playground, where is the direction to the playground, ya, playground gitu. Nah seperti itu, ya. Oke, this one. Nah sama seperti yang ini. This one, excuse me, where is the hospital please? Ya, berarti kita cari dulu hospital. Oh, ini hospital. Kita berdirinya di mana? Cari dulu, kita berdirinya you are here. Direction-nya berarti dimulai dari kita berdiri. Ya, berdiri itu tadi. Nah, ini ada kata kuncinya. And take on the left, the hospital is the first building on the right. Tinggal kita sesuaikan. You are here, ya, main road, ya, turn left to the main road, and then find the traffic light. Go on straight away, and then the hospital is the first building on the right. Kurang lebih seperti itu. Sama di pertanyaan 2. Saya rasa untuk bertanya itu lebih mudah ya teman-teman, karena kita hanya menggunakan
excuse me, where is, atau misalnya could you please tell me, izin boleh nggak saya dikasih tahu arahnya di mana? Could you please tell me where is the hospital, ya? You know the direction for the hospital. Nah, jadi pertanyaannya bisa dirubah-rubah, tapi yang paling mudah diingat saya rasa menggunakan where tadi, ya. Nah, kalau keyword tadi ini sudah saya pisahkan yang sering muncul ya, yang kita sehari-hari pasti menemui penggunaan cross the street, go straight on, go ahead, ya. Nah, ada macam-macam, turn left, belok kiri, take the first or second turning. Nah, take the first turning ini artinya ambil belokan pertama. Ya, jadi kita ambil belokan pertama, take the first turning. Karena kalau misalnya belokannya ada dua, for example here, King Street ini kan belokan ke kirinya ada dua ya. Nah, berarti you have to take yang main road, jalan utama, karena itu belokan yang pertama, take the first turning. Ya, baru turn right. Gitu. Ya, sama yang di bawahnya juga you can answer based on the vocabulary that we already learned. Ya. Nah, ini juga another example. Ya. Nah, di sini kenapa saya tidak meletakkan you are here-nya sengaja, karena kita menyesuaikan. Kalau misalnya saya di sini, tujuannya di sini kan mudah sekali ya. Nah, jadi kalau misalnya saya asking you about the hospital, maybe titiknya bisa saya taruh di sini, di sini, di sini, boleh. Di mana-mana. Ya, jadi you can learn about turn left, turn right, and then left, and then you will find hospital in the right side. Misalnya next to bank, misalnya, atau beside bank. Ya, jadi disesuaikan dengan you punya peta denah ya, nantinya yang bisa dipraktekkan secara langsung. Oke, nah karena tadi kita sudah latihan ya, you know how to answer giving direction, how to asking direction, ya. So, if you want to asking someone, kata kuncinya apa? Febri? Cara bertanya? Yeah, how to asking someone. Excuse me, where's the hospital? Okay, the use where is, ya kan? Where is the hospital? Agil, how to asking someone? Excuse me, where is the school? Good. Excuse me, where is the mosque? Good. Coba Isma, how to asking? Excuse me, where? Okay, where is the market? Ya. Okay, itu asking. How to giving direction? Coba Adit. How to giving direction? Yes. Sure. Right hand, Okay, go straight ahead turn left, and turn left. right. Oke, and turn right. Jadi vocabulary-nya yang kita pelajari hari ini ada go straight ahead, turn left, turn right. Apalagi vocabulary-nya? Nazia. Apa vocabulary-nya? Go straight ahead, in front of. Nazir, apalagi selain in front of? Behind ya. Jadi ada in front of, behind, next to, on the corner, apalagi Feb? Beside ya. Nah, itulah yang menjadi kata kunci kita kalau misalnya ingin giving direction ya. Oke, so I will give you an homework ya. I will give you homework about the direction from your house, dari rumahnya teman-teman ke kampus. Ya, jadi misalnya rumahnya di mana, dijelaskan jalannya jalan apa, keluar dari rumah kalau mau ke kampus melewati jalan apa, terus sampai ke kampus jalan apa aja yang dilewati, ada lampu merahnya kah? Atau kampus ini pas di sebelah kantor apa? Atau pas di seberang apa? You have to explain in your homework. Ya, jadi nanti jelaskan di PR-nya teman-teman nanti seperti apa, dari rumah teman-teman arah jalannya ke kampus kita. Oke? You can collect it homework next week.
Ya, jadi nanti kumpulkan minggu depan, teman-teman tulis di kertas lembar aja, ya. Nanti kita akan bahas sama-sama. We can discuss together for the answer of your homework. Ya, any question guys? Ada pertanyaan? No. Okay, I think it's enough for today. So, thank you so much for today guys, ya. See you next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.